No peb tuaj noj nqaij na, tuaj noj nqaij tom dab Nom Pus nkawd lawm. Nqis tsheb no na txog lawm os. Txog no, dab Nom Pus tsev nyob no na. Nab Nruas koj hu plig no los? Leej twg hu lawm? Leej twg mus saib ne? Tuaj. Koj hais ntxhee ntxhee rau ntub tshuaj yuag ces tus twg hais tias yuag los ntxhee yuav los haus tsis yuag ces no ntxhee muaj yam ntxhee yuag tiag tiag pob tsaib lem tas. Hais tias yuag pob tsaib lem tas ntxhee tias me kuv yuav tsis lwm hnub kuv rov qab rog mas kuv tsis ntshaw yuag li. Cas kuv yuav laus tag npaum li. Yuag mas pob tsaib lem tas. 63 lus yom, yog no nws tsuas tsis tuaj ib lus no na. Khi tes na, tsam no. Ces khi tes los. Lub cawm ntxiv yog leb mloog rawv thiab peb ntsia ntsoov. Lub niam tsev lub no lub tsev yog, lub no lub haus txhab ntxiv. Koj khiav kav liam koj, tej tab lub luag tsev, lwm hnub los dai sai. Khi tes rau me nyuam, tus pog me nyuam na tus, ntxhais tus zaum hauv.